Gilo cewek dik tadi ya, belok agak nian nih. Iyo. Masuk, masuk, ayo. Rem kau apo, Cil? Elip, Bu. Mati. Iyo. Macam Abarth gitu, aku mitik. Bela main klasik be dulu. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, Don, wai masuk. Kalau apa di luar gue, Bal? Sekolah, Don. Weh, ngabar kita? Di ma, Don, maju, Don. Inilah maju, Bal. Kau ni dak pacak main kau ni. Assalamualaikum. Oi, Don, ngapa kau dak masuk, Don? Biar aku di luar, Bu. Oh, Bal, kamu ni makan nih. Ajak Madon makan, kamu jangan makan berdua be kamu. Iyo, Bu, iyo. Uh, kau ni payahlah masuk, Don. Ngapa kau dak nak masuk? Lalu di luar, Bu. Cepatlah masuk, Don. Sudah, no. Kalau itu kendak kamu. Nah, kan lah kuomongi. Kecium kan kamu mambu aroma terapi lavender?